Maligaya pod dati sa opisyal na YouTube channel lang ang Buka Radio Drama 2025. Makinigo pang tamasahin ang mga klasikong radyo dramang Pilipino. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang bell para maabisuhan sa mga bagong update. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat, te serye tayo itaalawas, anapaulwan. Silent Businesswoman. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nasaya at nasabat ka, kabsat miling. Ha? Wangayam, awison kay kumanga umay ijay balay intun Sabadaw. Ah? Ay, good. Huwag Anya ti paskanyaw, kapsat. Apay, nalipata makasangay ni Rodela ka nakam? Ay, kastaya. Maala, huwag Ibagak to ka ni Andrea, taumay kami intun Sabadaw. Umay kayo nga umay tawan ti agugas iti pinggan. Kanagis is iti kaldero amausar. Aha? Masigurado ka pa si gababak ng ti umay dumaray. Iso pang asi o taumay kayo. Da kayo lang tinamnama at ngagyan ni kusina. Anya? Nakababain mo't no saan tamapan, anak ko. Ay nananang, kaya't kumantimapan, pampanunutak ti ugali dagi di anak ni Uncle Tony. Amoyo mo ti ugali da, kasta unay ti panang tagtagibasit da kadata. Nang runa kanyak, kanayon da nga ibaga, anya lang kano ti trabaho. Contributorak lang kano, kas kadaan niya dito nga ibagbagada. Makapasayar itirik na nanang. Imbes ama panta makipagragrag sa kadakwada. Saan? Tanoad data ijay. Data mo ti pagugasan da iti pinggan kas kada kaldero. Saada ibaga kanya ka maibagay da iti trabaho. Gaputa sa anak kano anak kalpas iti panagadal ko. Ala, bayamon anak ko. No anyaman dagiti ibagbagadakan ka. Agtalinaod kalata, anak pa kumbaba. Nanang, Kat mapantalata anak ko. Ngam no talaga adi mo kaya. Ala, bayamon. Tasyaklatan ti mapan. Ay na, Andrea aya. Nabaybayag kan dito'y atrabaho. Ngam aging gaita, di mulat motor aramidam. Unay kan. ha? Namin anon nga insursuro ka iti usto nga aramidam. Ngam awan lakta. Pasensya kayo kuman, ma'am. Anday ka. Pasensya, pasensya. Day tati kanayon mo nga ibaga. Makauma ka nga isursuro. Ha? Agyaman ka. Kaungat lang ti mababot mo kanya. No adapay laday di Ma'am Francisca. Amangan no imbabay na ka ni ti kaduan. Ma'am, Ala, pumanaw kan dito isang wanak. Sursurwam dagita isursurokan ka. Makapasar ka. Di ka makauawat. Apay kasta ti panagsinay mo, Andrea. Gapo ka di ti panang ibabain day di Adonisha ken ka itay. anya pa'y ngay friend. Makapasayar mo't nga minitirik na. Mabalin na mo't nga ibagay tinasaya at awagas. Sana kas di apabainan nakmo't latan. Nga uray adadagiti katrabahuan tama kang kangag. Sa bagay mo't kit di Kas di talaga ti ugali day jay. Kunamlan na sino analaing. Awan mo ti trabaho kat asaan ang masursuro. Nagsasao nga ni ma'am. Kasla ti kayat na asawan. Idi ka sirsirik na. Amo na aminan. Kasla isun ti kalaingan. Ay na, di kan mas daw, friend. Na ito lang nanday di nga ugali na. Tiag pakalaing. Kunamlan no saan nga kamkamali. Ang bayamon. Saan man nga iso ti mang dadal iti aldaw mo? Ay, Bayam lata nga oray ibabain na ka iti sangwanan dagiti katrabahuan ta. Tandaan am dayto nga ibagaken ka Saan nga amin nga aldaw ket kukwada. Kan saan nga amin agundaway ket pabor kadakwada. Put that on your mind, Andrea. Anya, kasta ti imbaga di katrabahoam ken ka anak ko. wan nanang. Makapasayar itirik na. Aklunok ano maminsan. Adadag iti jak masurutan iti trabaho.
Uray ung tanak ko manu, duwa kami laeng. Ha? Ngam saan mo't? Pabain anak mo't iti sangwanan dagiti katrabahuan mi. Makasangsangit no kasya pabpabain anak. Ngam laplap daklaeng. Ay, unay matanday ta akatrabaho am anak ko. Ala, bayam lata. Agtalinaod kalataan na pakumbaba. Tandaanam nga awan ti makaabak iti tao ana pakumbaba. Nanang, Saan anasaya timang pabain iti pada a tao? Bayam lata day ta akatrabaho am anak ko. Agtrabaho kalata. Aramidem ti ammo manasayaat. Bayam lata pabainan na ka. Gaputa amin nga aramidin na ken ka. Agsublinto kan kuana. si Kamat Gayam insan Donna. Hoy! Dinak man awagan iti insan, Andrea. Nang runa no iti kaaduan ti tao. Nakababain ka? Ha? Di ka na nagbain ang nangawag kanyak iti insan? Kita man da ita outfit mo? I-compare mo iti outfit ko? Anya? Awagan nagtulangan nga insan, no addan napatunayam iti biyag mo. No adda ikarit mo. Ha? Di ka di makadlaw? Nga amin tayo nga agkakasinsin, si kalaeng tinaidumduma. Ha? Si kalaang ti saan na nakalpas iti panagadal na. Kan, si kalaang ti awan na talgad at trabaho na. Iso adi na awagan iti insan. Nang runa iti kaadwan ti tao. Maawatam. Anya? Kasta ti imbaga day di adonaken ka? Wan hanang. No apay mo tamasapon nga iparupan na kanya ka sa anak-anak katurpos iti panagadal ko. Ay, una yan ni Donna. Di na katyamanan no nakalpas. Saanin anas ka nakatawaan na ka? Wan nga rod. Naimbag kumamot no jakap-kapin ano. Kasinsin ko pa'y amis mo. Katala, bayam lata anak ka. Tinapatag, saan mo asinungbatan iti saan anasayaan? Saan mo't ket di ananang? Naguli mo kaklatan. Husto day jay nga inaramid mo. Anyaman ti ibagbagakan ka dagiti kakasinsin mo. Aguli mo kalata. Agpakumbaba kalata, anak ko. Wan nanang. Ti panagpakumbaba. Kat saan na akayat asawan nga awan laban mo. No di kat, panangipakita ananaknakam ka ngam isoda. Kunamlan asino day di akasinsin mo. Gapulaan ka dita nakaturpos, kas dyan ti panagsasaunakin ka. Wan nga rod. Di nala pinanunot ang makapasair itirik na ti panagsasauna. Ay na friend, amuam, ti tawa na nga to ti purwana, ti panagkita na iti bagina, sana panunutin no makapasakit ti sao nga isawang na. Puno day ta nga imbagam. Isu asaan mo nanamnamaan nga amirisan na ti sao nga insawang na. Kasi mo ti tawa na nga to ti panagkita na iti bagina. No anya ti pinanunot na, isawang nalatan. Awan babayin ti kasjay a tao. Wan nga rod friend. Sige, bay amon. Wen, tandaan na, saan nga amin nga aldaw kat kukwada? Salbag dakit di. Si kamot day tamasabat ko, Jenny, balasang ko. Wan auntie, ita lang amin nga adda oras ko nga agawid. Isu an agawid Kastaya. Ahon gayam. Sa dino nga iti pagtrab-trabahwam ita. Ha? Awan nana. Adda akla ang ijiili. Buy and sell iti natang. Kastaya. Ay, ikat na saya at nga roda. Wan gayam. Sa dino mo ti pagtrab-trabahwan ni Andrea ita? Adda trabaho na ngam plano nan sa ti agikat ijay. Ha? Taapay ka no, nana. Sayang mo't nabilang laang. Ay, jak man amoy ti day di agayem mo. Kanayon ka no ngamin apabainan di may sa akatrabahuan na. Isumot laang Alaman nana.
Barang adda pa'y oras ko no bigat, ta umayak to iji balayo. Sarong karak man tigayom ko. Ay, wala balasang kaw. Umay kalatta. Nasabat ko ngamin ni nanang mo iti kalman. Nakuna na kanyak, nga agikat ka kano iji pagtrab-trabahwam. When friend, pudno ti kunanakan ka. Diyak kumakayat ti pumanaw ijay ngam. Diyak maanusan ti ugali di daduma akatrabahwa. Ay na friend, kasta talaga. Uray sa dino a pagtrabahuan, saan amaliklikan ti kakasta at tao. Addalat tangad da. When nga pod. Ano saklangan ti agsapul manan iti sabali at trabaho. Ay, anya ngay nga rod. Anos laang Amangan mo kayat mo ti umay ijayan ko. Agbay and sell kalaangan itinatang. Ha? May mayat ijay. Awan bus mo. Wano agin lalaing akatrabahwam amang pasakit itinakam mo. Bus mo ati bagim. Kayat ko kuma friend. Ngam pangalaak nga iti pagpuunak. Amumot akasapulan ti dakkel agatad iti panangrugi iti negosyo. Nulakat interesado ka, pautangan ka. Duwa tawon kumatan iti kasjay a negosyo. Isu nga adamot basit urnong ko. Pautangan ka iti kasta, makapagrugi ka mat, friend. Ay na, agyaman ako unay friend. Awan ang yaman na. Agyaman ka taawan pa'y asawa kan anak ko, apakpakanak. Isu nga adda maipautang ko kan ka. Adaken ka dayta, anak ko. Numayat ka, iti singasing tigayim mo. Nanang, Agpanunot ka anay imbaga. Husto tinakuna ni Jenny kan ka. Numangrugi ka nga agnegosyo, boss mo ti bagim. Numarik nam anabannog ka, aginana ka. Nasaya aton ti kasta, anak ko. Taijay, awan to ti katrabahwam amang pabain kan ka. pudno day tananang. Isu nga agpanunot ka ana imbag Kat no maipapan iti pagpuunam. Pautangan na kamot ni Jenny ako nam. Kan, adamot basit urnong mo nga aramatam. Wan matket ti ananang. No bilang kurang. Wala. Umutang ak iti kabsat kong adda iti abroad. Iti kasta. Makairugi ka. At damot ni Jenny at tumulong kat ka. Anya ka matun, friend. You're so unfair. Apay nga pumanaw kay ti trabaho. Awan ti katkadwak no kasta. Okay laang friend. Uray pumanawak iti trabaho, agkita tamot latta. Sa bagay, nga malidayana ka talaga. Amang ano pumanaw ka, katsak tumatan ti pagpupudutan day jay adjunisya. Saan? Anya kalakid din aya. Anya launay aya ti pagdanagam. Amumatan ti ugali day jay bakit? Nagmayat nga, ay na, nagmayat atong pain ti kasjay. Friend, agpakumbaba ka latta. Anyay nga rod, bakbakat nga amang ngam data. O di datan ti makaawat. Isu nga aguli magtalatan. Makaamon ti panawon kan kuana. Sa bagay matkit di Ano samlatan no kas di asumanao. Panunutom latan, agagangay dayjay iti bumakit. Ay true. Bumakit talaga. Apay, anya ti makagapo. Tapi madaw ni Andrea dito'y trabaho tayo, bakla. Dakman amo, madam. Di namat imbaga kanyak no apay. Ngam ti amok, agnegosyo day jay, ta isumat ti ibagbaga na idi kanyak. Agnegosyo? Makapaalakmat. Ha? Pangalaan na nga'y kumaiti pagpuunan na. Kat padpadamat asang kasapol sang kasaang sana ya. Kwan. Wala tamok no kunam ngag negosyo ni Andrea. Amangan ket di ma at no nag-apply kas food server iti restaurant. Ay na madam,
Idi nagpakada, asaanin asumrek, sinaludsod yu kuma. Iti kasta, saan kayo nga agsosospetsa akasta? Anya? Wen gayam, napanak kijaya ni Antim Mila itay. Apag isumat akasarsarita na ni Antim Lloyda ijay abroad. Kasta ka din, nanang. Wen, iso akin nasaritak meten. Imbag akon kwa na ano ada kwarta na amabalin nga utangag. Kan imbag ak meten no anya ti pangusrak. Imbag ak apagpuunam. Kat, anya nga iti kunana, nanang. Ay kat, maragsakan ni Antim Wen, adda ka no ipautang na. Kan nakunana pa nga oray in-ino ti panagbayad mo. Ay na, agyaman ak no kasta, nanang. Agyaman na ka talaga. Adamot laang inayon mo iti urnong mo. Kan ti kwarta nga ipautang ni Jenny kan ka. Ay, kasta talaga ti agnegosyo, anak ko. Naskan nga agutang no kasapulan. Anos laang. Wan nga rod, nanang. Kat agyaman ak unay iti suporta nga ipapaayo kanya. Awan anyaman na anak ko. Awan ti sabali nga agtinulong no saan adata nga agina. Oh, aday taman gayam. Kunaklakit din, no ti ipautang ko laang kan ka ti aramatam. Saan, friend? Adamot basit urnong ko, kan ada impautang di antik nga da iji Hong Kong. Ay na, nagasat ka, taadaan tim asuportado kan ka. Ngamsyak idi agrugrugiak. Ay na, agkakanat apan ang dadaal tinang nangag ko, manipod ka dagiti mismo akabagyak. Kasta talaga, friend. No daduma, dagiti pa'y kabagyan timang dadail kan ka. Ngam ita adim muras ti negosyo, ibagadan akasinsindak ka no. Ngam ala uray ada impautang dakan ka, kan ada ornong mo, alaam latta ti kwarta nga ipautang ko kan ka. Ha? In case laang ama short ka, ada aramatem. Di ka madanagan itinatang no bilang laang. Ado nagdisukik a farmers nga agap-gapu ije benget. Kan may sa, adan nakasaritak a farmers. Si kanti pangibagsakan da itinatangda. Ay na, agyaman ak unay, Jenny. Utang ko anay bag-anakam kan kada iti anegosyo. Awan anyaman na, friend. Pakaragsakak unay ti tumulong kan ka. Agbaligin to nga ta, tinegosyo ni Andrea. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas anapaulwan. Silent Business Woman. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inawis ni tata Tony ti kabsat na, at dumaray iti kasangay ti anak na. Ngam nagkadkad ni Andrea, idi imbaga daytoy ti inana. Gapo iti panang tagtagibasit ni Donna, akasinsin na. Iti matrabaho ni Andrea, kanayon a pagpapasan ni Junicia iti pungtot na, kan ibabain na pay daytoy iti kaadwan. Gapo iti dayta, nagdesisyon ni Andrea nga agikatlangan iti trabaho na, kat gapo ken ni Jenny agayem na, nagplano daytoy nga agnegosyo, iti buy and sell iti nateng. Papagayam, denggan tituloy te seryetayo itaalawas anapaulwan. Silent Business Woman. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay na, nagasat ka, taadaan tim asuportado kan ka. Ngamsyak idi agrugrugiak ditoy. Ay na, agkakanat apan ang dadaal tinang nangag ko. Manipod ka dagiti mismo akabagyak. Kasta talaga, friend. No daduma, kabagyan timang dadail kan ka. Ngam ita adimor as ti negosyo. Ay na, ibagadan akasinsindak ka no. Ang ala ure ada impautang dakan ka, kan ada ornong mo, alaam lata ti kwarta nga ipautang ko kan ka. Ha? In case laang ama short ka, ada aramatem. Di ka madanagan itinateng no bilang laang. Ado dagiti sukik a farmers nga agap-gapu ije benget. Kan may sa, adan nakasaritak a farmers.
Si kanti pangibagsakan da itinatangda. Ay, agyaman ako unay Jenny. Utang ko anay bag-anakam kan kaday ti a negosyo. Awanan yaman na, friend. Pakaragsakak unay ti tumulong kan ka. Agyaman na ka talaga, friend. Blessing daytoy para kanyak. Kat iti kaano man, Jack tupulos malipatan daytoy nga inaramid mo kanya. Naimbag ng oras mo, Manong Roger. Kastamat kada kayo, Boss Jenny. O aday ta ka manan. Di nakawawagan iti boss ko naktumat. Jenny ko namlatan. Awan gayam. Iso ni Andrea, Manong Roger. Iso di imbagak kada kayo idi na minsan amang bayad iti natangyo. Kasta ka di. Naimbag nga oras mo, madam. Kastamat kada kayo, Manong. Kas itinak ko na ni Jenny, tinak matawagan iti madam. Andrea ko na yulatan. Sige, Andrea. Sa dino abanda ti ayan ni Jelugan nyo, Manong. Aday jay likod. Jay dua atrak, anaglaon iti repolyo kan radish. Sige, mapantayo nga rod kitaan, Manong. Kuyo ganda. Manong Roger, naitad kong titangdan dagiti nagimpake iti natangyo. Agyaman ako nay, ading Andrea. Awan anyaman na. Kat, daytoy mo ti total dagiti naalak anatan nyo. Bale, daytoy may sa resibo, jay radish. Daytoy may sa, isumat jay repolyo. Ato'y matanti kwartayo, Manong. Agyaman akmanen, ading Andrea. Bilangan nyo pa'y nga umuna, Ang mga no kurang, wano sobra. Ay kan wan gaya, Manong. Ato'y ti pagkapeyo. Kan pagkaan nyo matan iti restaurant. Ay na, agyaman akunay. Si kalaang ti bayer, anang tad kanyak iti pagkapek. Kasta ka di? Inton sumaruno amang yag kayo itinateng, sapay la kumaa, tasyak tumanan ti pangibagsakan nyo, Manong Roger. Ay katun kat ibagak kadag iti kakadwak a farmers ijayan mi. Asikan ti pangilakwan da iti natangda. Agyaman ak unay no kasta, Manong Roger. Nagsingpet-met di kabarbaro a bayer nga inyam amom, Jenny. Ha? Aywan, nasingpot at talaga ni Andrea. Manakaawat, kan friendly. Huwag nga rod. Nang tadpay nga rod iti pagkapeme. Pagkapeme ko na sa nga ribo matintad na. Nasingpet at talaga. Iso nga inton sumaruno amang yag kayo itinatang, isulatan ti pangilakwan nyo, ha? Ay katun katibagak matan kadag iti kakadwak a farmers ijayan mi. Ta isulangan ti pangtadan mi itinatang. Uwan kat agyaman ak unay iti dayta, Manong Roger. Iti kinabayag kun nga agilaklako itinatang. Ni Andrea lang tinamamok a bayer anasingpat. Si Kakit Dimat. Apay, saan na kaya anasingpat? Malaksid ka na kayo kunak kuma. Si ka talaga, Manong Roger. Ang ngawan nakmanan. Ala, ingkay kit din tani makatudtudo. Ang mga numatudwan kayo ijay dalan. Maragsakan ang unay para kan ka, friend. Nabiit pa ila idinagrugi ka ditoy. Ngam adon tinasingad kan ka. Wan nga rod, friend. Nakaragrag sakak. Gaputa adu dagiti namamo katattao. Ken, maamamok tupay. Nasingpat ka ngamin. Iso nga adu dagiti farmers amayat amangilako itinatengdakan ka. Wan nga rod. Kinapudno na. Jack namnamaan da itoy. Awan imposible itikaskan ka, Andrea. Iso nga itultuloy mo kumadayta. Tunggal ada farmer ang makisarita kan ka, naskan anapakumbaba kalata akasarsarita. Nang runa, dagiti tangtangda ng mga agim impake itinatang. One friend, kasta ti aramidak. Kasta akmat idi. Idi agrugrugi akpay. Anos laeng, kan panagpakumbaba ti puunan ditoy. Malaksid iti kwarta. Tano na unget ka ang makisarsarita, awan a talaga. Ilako dati natengda iti sabali. Kumusta ti panagtrabaho, anak ko? Nasayaat mo't nanang.
Makabannog, ngam, worth it matibannog. Kastaya. Kat kumusta mo't dagiti tattao iti aglawlaw mo? Ay na, nakaragrag sakak nga rod nanang. Gaputaadon dagiti namamok ijay. Nagsisingpot da. Nang runa dagiti farmers amang ilaklako iti nateng kanya. Ay, kasta ka di anak ko. Ay, kat nasaya at ano kasta? Uray dagiti tangtang danak nga agim impake iti nateng. Ay na, nagsisingpot da. Makaisumak no kasdi nga agiin na nga da. Bayat ti panagtrabaho da. Nasaya at no kasta. May ayo ka mapan agtrabaho. No kasta, ti kakadwam. Ay, wan ananang. Saan akas iti sigod na trabaho? Ibabaindak ijay. Ita, saanan? Gaputa boss kumeten ti bagi. Tatang, pimanaw mo't gaya man ni Andrea iti sigod a pagtrabahuan na. Ha? Kahit sa dino nga ron, ti pagtrabahuan na ita. At dagayam ko ang nasabat na ni Andrea ijaili. Dinamag na kano no naggapuan na. Kat ijay ka no paglaklakwan tinatang. Ha? Isong amok ang makitangtang danday jay nga agimpake itinatang. Ay, nayeng. Ay, anya nga rod, kat awan mat nalpas na. Anusan na tagtrabaho ijay. Ay, katwan na. Isong agyaman kayo nga kakabsat. Tauray kasano ti rigat tayo iti kalabais. Impamuspusan mi kininanang yu ti amay, intap no makaturpos kayo. Tatang, Kano saan, amang ano kaslakay mo't laki ni Andrea, nga agparparigat amakitang tangdan, tapno at dalaeng kwartana. Wan gayam, kumusta matan ni Andrea? Bakla. Ha? Ada ka din trabaho na. Aywan madam, nabayagan ang nakairugi iti negosyo na. Ay na, no may papanlang iti negosyo. Iti kasjay a kinakapoy na. Patyam nga muna ter aramidan na. Madam, Nagregat tupay nga isuro ni Andrea. Day tanto laki di ag negosyon. Imposible ang mapaduras na ti negosyo na. Iti kasjay nga ugali na. Saan na pa isuro? ay, unay kayon madam. Awan lang aruden dito ay. Ngam kastalata ti panagsasauyo ken kuana. Kad, pudno mo ti bagbagak. Saan na ya? Awan matir aramidan jay tawa saan ang sayat kada kayo. Ngam no apay akasta kayo ken kuana. Dak maawatan no na aklase apa nagpampanunot ti adda kada kayo. O, si kamat gayam doon. Ma'am Denisha, kumusta kayo? Ay, kat nasaya at lata. As usual. Ayun gayam, kumusta ba't niya kasinsin mo asaan na pa isuro? Ha? Asino ang kasinsin ko, ma'am? Sino pa'y kuma, no saan ani Andrea? Ay, jak amo ma'am, no sa dino ti pagtrabahuan na ita. Ang adagayam ko ang nakaibaga kanyak. Akalayon na kano ang masabat ni Andrea ija asidag ti bagsakan tinatang. Kasta. Isa mo siguradok. Makitangtang danday jay ang makiimimpake itinatang. Ulbod na iya bakla. Di ko na kanya kada negosyo ni Andrea ita. Di yu patpat yan day jay bakla, ma'am. Nagpadaan damot nga ulbod. Sa bagay mo't kit dia. Pudno tako nam dona. Hello, friend. Kumusta kan friend? Kumusta ti life? Kasla ka nayon ka na busy. Saan mat? Si kakit di mat. Busy ka inton bigat. Apay? Adda ka din napatag a pangawisam kanya? Nagpasyat ako mamat. Kailiw ka ngamina, nakamarites. Anya? Manumata na bulan na saan ta nagkita. Masigurado nga doon ti marites mo kanya. Kanuray siya. Ado man ti marites ko kanka. Sika talaga. Day tala agmarites ti ammom. Ay na, sana bale. Ramin mo't nga imarites ko kanka kit pudno. Saan mo't nga eme-eme laeng. Alawanan. Nandiyan kaya't asawan day tawanen.
Agpasyar tayong tubigat. Kasi kati makamo iti food stock, kasta ka di. Wan, agpasyarta. Katsyak ti makamo iti foodsta. Tapno awan ti may bagbagam kanya. Ay, nagbayat tag paangin dito yung parke. Nangruna no kasto yan absog ti bulati ti tiyan. Ay na! Ay! Sika talaga. Kat punumet. Pagyamanan ta, gaputa makapangpangan talat ta iti agkakai masamakan. Sana kaski ni Ma'am Junisha. Ha? Katwan, no idi kat kasta una iti paramag na, akanayon anaimas ti sidsidaan da. Sanitan. Anya ti kayat mo asawan? Ay, basta. Awanan jay sigo na kinalastog na. Kanayon pa yun ngagparparikot iti pinansyal. Apay ko mga agparikot iti pinansyal, kat teacher mo ti asawa na. Teacher, ngampasig mo't alon ditoy, lon doon, lon dita. Ay, sinumbangir alon. O di awan matlaang. Kasta ka di? Sapay di na patyan nga, da negosyo mita. Ti amuna, ket adda ka makitang tangdan nga agim impaki itinatang iti bagsakan. Di na mo amay saka na, boss. Ay na friend, saan mo tapagsakitan tinakam ko dayta? No saan amamati? Okay lang kanyak, awan parikot. Sabagay, agtrabaho ka latta, Awan parikot, no awan ti mamati, iti kabaalanta. Oh, apay akas ti lang ayo, Madam Junisha. Bigbigat pa'y laeng, ngam nakapanimid kayo. No Tagalog kumakit, pasan mo ang buong mundo, Ay, parikot ko nga rod no sa dino ti pangalaak iti kwarta ita. Ha? Parikot mo. Pangusaram kumamat iti kwarta ngay. Itaman pa'y akas parikot ka unay. Ket no paramag mo idi amin a paramag. Anyo ka din day nga ibagbagam. Agparparikutak lang nga rodan, ngam kastakit din ti bagbagam, ay salba ka kiti abakla. Apay makapungtot kayo ngay. Napaisuan kayo kadi? Ay na, Ma'am Junisha. Tikasken ka analastog, napangas ken naparamag, nakaskas daw ngamin a makita kayo akas tatilangayo. Anya, masakit ti asawak, isong agparparikutak iti kwarta. Di nakpagsawan iti kasta, no di mo kayat asikat iti pagpapasak iti pungtot ko. Kasta? Ay na madam, was mi pake. Ano ti ko na, friend? Na-stroke jay asawa ni Ma'am Junisha? Ay na, no friend. Amo mo ti stroke, umatakilatan anytime. Anya? Kasla di ngiwat na batlaing umatatake anytime. Iti anyaman nga oras katila lawlawatin na. Sika talaga. Agparparikot lang nga rodon dya tao, kastapay ti ibagam. Ay na friend, iti kasda ngamin nga ugali na. Imbis ang makariknak iti asi. Saan? Rurod ti marikriknak. Ha? Saan nga umubra ti asik no malaglagip ko ti kinalas ti ugali na. Kang runaan ti bumakit arupa na. Ay, salbag! Iso nga ita kasapulan na ti tulong ti pada na atao. Ken kasapulan na ti kwarta. Ay na, irwar na itan ti kinalastog na. Ay na, friend. Uray kasano ti kinadakas ti may sa tao, adala ta panawan ang makaamiris. Kat sapay la kuma, tamapasamak to day ta ni Ma'am Junisha. Panagkunak, awan na amirisan day jay. Malayo sa bituka ang kunada. Nakunak day ta. Gaputa na ito lang nangaminan ti kasdi nga ugali na. Napakla na para magaging lalaing. Adaming kankwanan. Asino nga ta ti makatulong kan ni Ma'am Junisha? Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryeta yu itaalawas anapaulwan, Silent Businesswoman. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, baligi ana irugi ni Andrea ti panagbay ensel na itinateng. Maragsakan mat daytoy, gaputaado dagiti naamam muna. Nang runa, dagiti farmers amang ilaklako itinateng kenkwana. Iti sabali abangir, saan apatyan ni Ma'am Junisha, tinakuna ni bakla nga addan negosyo ni Andrea.
Kalpasan ti sumagmamano a bulan, na stroke ti asawa ni Ma'am Junicia. Katgapo iti dayta, agparparikot ni Ma'am Junicia, no sa dino ti pangalaan na iti kwarta. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan, Silent Businesswoman. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Ay na friend, iti kasdi nga nga ugali na. Imbis ang makariknak iti asi, saan tarurod ti marikriknak? Anya? Saan nga umubra ti asik no malaglagip ko ti kinaalas ti ugali na? Kang runaan ti bumakit arupa na. Ay salbag. Iso nga ita, akasapulan na ti tulong ti pada na atao. Kan kasapulan na ti kwarta. Ay na, irwar na itan ti kinalastog na. Ay na, friend. Uray kasano ti kinadakas ti may sa tao. Adala ta panawan ang makaamiris. Katsapay la kuma, takas tanto ti mapasamak ka ni Ma'am Junicia. Panagkunak, awan aamirisan day jay. Malayo sa bituka. Nakunak day ta, gaputan na ito lang nangaminan ti kasdi nga ugali na. Napaglan aparamag nga agin lalaing. Adda amin kan kwanan. Anya? Napangas Iso anas kan nga amuna ti aramidan na ita nga da problema na. Si kamat gayam ti masabat ko, insan Donna. Oh, apay. Adda ka din maipanakkel mo iti biyag, taawagan na kon iti insan. Ha? Awagan naktulangan iti insan, no addan maipanakkel mo. Ngam no kasta nga agim impake ka lang iti bagsakan iti natang, ay, pakawanam. Insan, saan kumamat akas ti panagsasaom kanya? Tapay kumaasaan. Anya ti kayat mo? Respetuan ka? Kundi paanaw ka iti sigod at trabaho? Kunamla no adda nataltalgad a pagtrabahuam? Agam awan mat. Anya? Tandaan am timbagakan ka, ha? Awagan naktun iti insan, no addan maipanakkel mo. Agyaman ka, kadudwa talang diti kalsada. Ha? No addan nakangag iti daytang imbagam. Saan laeng asaw ti mangeg mo? Amangan no makabil kapay. Una yan day di akasinsid mo. Ay, sipod pay, kas jay ti ugali na. Anya nga rod ngay nanang. Kasta talaga Saan amaliklikan dagita abanag. Ay, No maminsan, kabagyan ti numero 1 amang dadaol iti may sa tao. Isa para kanya, saanan anakaskas daaw day jay? anak. Ti amo nga min ni insan Donna, makitang danak lang iji bagsakan iti nateng. Di na amo amay sakitan ang middle woman ijay. Imbagam kumangamin tapna muna. Saanan anaskan pay? Bay anyon nga isunton ti makatakwat. No kas di kababa ti panagkita na kanya, awan maramida. No pakaragsakan na ti araramida na, di makaamon ni kasinsin ko. Awan husto ka. Day talauna iti kayat ko ka. Tanapakumbaba ka, anak ko. Apay kasta tila ngayo, tatang. Kasla, ada parikot yo. Ay, ni manang mo adyoan. Naikat iti trabaho na. Anya? Paapay? Jak amaw ti makagapaw. Awan mo ti parikot iti day tatatang. Ado mo ti mabalin na apagtrabahuan. Apay, ijay lang ayan ti kwarta. Sa bagay, Di yun pa kadanagan day tatatang. Ado ti job hiring ita. Saan lang ay jay? Anya lakit din aya. Una yan ti kastoy. Makapaawan ganas. apay nga agong unget ka anak kaw. Kasang sangpit mo pa ilangam kastawo na yapong tutmaw. Apay ka day.
Naikatakit ti trabaho, tatang. Anyamat tan ti kastoy. Anya? Di na minsan nga daw. Ni manang mo adyuan tinay katiti trabaho na. Itaas si kamay. Wan nga ro, tatang. Anyamat tan ti kastoy. Pasol day di amila ti panakaikat ko. Sip-sip ngamin. Addan to aldaw na kanyak. Anya? Sa anak ko maamay kat. No saan agapukan ko na. Ay na, friend. Madlaw ko akas laado kargam ita Pang mano atrak jay madama nga impaki yo. Innam, friend. Ada pa'y sumarsaruno, adwa atrak inton madamdama. Saan pa'y ngamin anak astrak dito Gapot awan pagparkingan da. Kasta? Ay na. Nakaragrag sakak at talaga para kan ka. Kansan lang aday ta, friend. Nag-text pa ni Manong Roger. Adamot lang ijarwar. Adda dua atrak, akargada. Katsakmat lang ti pangilakwan da. Wow! Dayta ka man. Talaga apaado dagiti mayat amangilako itinatangdakan ka. Wan nga rod, friend. Kasla ma-short pa yun ti kwarta. Gapo iti kinaaduda. Sika? Ma-short? Ay na, jaklapat yan dayta. Awan pa'y ngamin pakakitaan kan ka adakkelan ti urnong mo. Gaputa na uli magka negosyante. Ha? Dayta ti may sa akayat ko kan ka, Andrea. Saan ka ana para mag-akas iti daddo madita? Ay na, Jenny. Iti kaanuhan, awan magunod tinaparamag a tao. Bayam adag iti tao ti makatakwat iti panagbaligi ti padada a tao. Saanan ang masapul nga iwarwaragawag pa'y dayta. Agyamanak manan, Manong Roger, ha? Siyak manan tinangilakwam iti may sa atrak anateng mo. Ay na, awan anyaman na, ading Andrea. Kat pagyamanak unay ti panangalukoy mo iti kakadwam a farmers, amang ilako iti natangda kanyak. Adamanan kabarbaro ang naglako kanyak iti kalman. Kunana asi kakanuti ng ibaga, asyak ti paglakwan na. Nileyo dayjay, kasinsin kumutlaang. Single dayjay. Nasaya at matano single, tapno makaurnong sakbay ang mga asawa. Uwan nga rod, nagpada kayo a single. Anya ti amom, no farmer, tim ay bagay kan ka. Anya mananday tanga ibagbaga, Manong Roger. Ala-alaam kit din day ti bayad tinatang mo. Bilangam anay baga. Ay na, agyaman ak unay Kan, adto iti pagkaanyo. Ah? Tapno, saan mo manan nga ibaga, saan ka nga inikkan? Anya? Agyaman ak manan Sika talaga tinaidumduma a bayer, dito'y paglakwan. Anya ko ng friend. Parugyam mo tan apatarimaan jay balayo? When friend, day tati planok. Katwan Dandani mo tan makatawon tinapalabas. Manipod ng rugi ka nag-buy and sell itinatang. Imposible awan pa'y urnong mo. Si kakit di mat. Katwan mat. Kita man ti kwarta nga impautang ko idikan ka. Makabulan laeng nabayada mon. Husto laeng no parugyam apatarimaan jay balayo. Iti kasta, makita mo dagiti kasinsin mo akas taunay ti pananglaksid dakan ka, kas kasinsin da. Ha? Nang runa dayjay adona, makapasair ti panagsasauna. Gumatang kapaykit din itilugan mo. Iti kasta, adda makita da nga iparking mo isangwanan ti balayo. Kitaem, ad-adda amarurod da. Bay amlatan, friend. Jak panggap ti mangala iti may sa abanag, tapno maapresyar laang dagiti kaaruba kan kakasinsin ko. Mangala akto para iti pagsaya ata. Amuyo, tatang. Saan mo't gayam amakitang tangdan ni Andrea ay jabagsakan tinatang? Ha? Talaga saan, tatang? Anya nga rin tiar aramidan na ijay, no sana makitang tangdan. Pasalsalilangi ijay. Saan? Middle woman gayam ni Andrea. Isumot lagayam ang makagatang damutan iti agkakangina agamit da.
Saan tayo nga amo? Gaputasan damot ngamin nga ibagbaga. Anya? Kasanuan na pasamak dayta? Jaklakit di ba't chain? Pangalana ko mga itidakalagat at nagpuunan na no bilang laang. Dahita nga rod ka, tatang. Kan may isa, awan mo tinay bagbaga ni miling kanyak. Kat kanayon ko matamasabat. Saan dala nga rod nga imbagbaga, ah? Angam, pudno ti ibagbagak tatang. Saan laangan amabilbilang tinakaibaga kanyak? Anya? Ay inak man iti balay dahin ton bigat. Sa ludsudak man ida, nupod no matlaang. At ka din ni Andrea, mileng. Awan, nasapa ngamin arimwar, napan ijay ili. Anya? Apaglawag itay, napanan. Apay ka di aya. Kwa? At dala ko madamaga kan kwa na. Anya aya dayta. At da ngamin din manon kanyak, asaan ka nugama makitangtang dan ti anak mo ijay natangan. Pudno ka di abayer itan itinatang ni Andrea. Kwa? Awan, pudno. Tinapudno na. Makatawanan tinapalabas, manipod nang rug iti anak ko ijay. Anya? Apay di mo yung bagbaga kanyak. Kat kanayon tang agsabat. Umay ka pa ijay balay ngam di mo matibagbaga. Katapay ko mga ibagakken ka, no di mo madamagan. Anya? Kan maysa, naku na ngamin ti anak ko, ano mabalin, saan ko latan nga ibagbaga iti oray asinaw. Makaamon dagiti tattawa makatakwat, no sa dino ti pagtrabtrabahuan na. Kano apay nga inal daw amasapa arumwar. Anya? Amom ngamin anya. Saan ngamin anaparam magti anak ko? Iso nga awan unay ti makaam mo iti trabaho na. Nga uray nabayagan iti ayan ti trabaho na. O anya, mamati kayon iti imbagak, tatang? Wain, dona. Yan tim amiling amis mo tinagdamagak. Wen ko na naman. Naimbagpay kan ni Andrea, tadakkelan ti ornong na. Sana kas kanyak. Aging gaita, awan pa'y trabaho. Namimpinsan ti pan nakaupay ko nga trabaho. Manipod na ikatak iti sigod a pagtrab-trabahoak. Sikaman nga main. Mano na daras nga ibagbagami daytaken ka. Amapan ka mang sapol iti pagtrabahuam. Ngam di na kamot ipangpangag. Wano kayat mo matiagbay insil iti natang akas kini Andrea. Saan tatang? Jack kabailan dayta trabaho. Masapul ti doble agagat kan anos iti dayta. Kan kang runaan na, masapul ti dakkel agata da pagpuunan. Sana kas karina. At damot ni Andrea pagutangam iti kwarta no bilang lang. Amo kadakalan ti urnong dayjay. Saan dalang agtagtagaray. Saanan tatang? Mabainak unay iti kasinsin ko. Ha? Mabainak, gapu iti inararamid ko kankwana. Kanayon ko alaksidan akasinsin. Ngam nabayag mat gaya man a negosyante. Saan lang ang nagtagtagari? Oh, kumusta mo ti asawa, Ma'am Junicia? Ha? Uri nagalas ti ugali, makit kumusta ang kay Latta? Anya? Ala, di kan masuron kanyak. Ang ko lang dayjay. Anya aga po, kumustahin kayo? Do. By the way, seryoso, kumusta? Ayos lang. Kasi ni Apo Diyos, makabangon matan, manipod iti idana. And then, Okay matan. Iso na lang taparikot ko latatit kwarta, aging gaita. Nagdadakkel ti loan mi iti nagdudumabang ko. Gapo iti panagsakit na. Uray dagiti anak ko, nakautang da. ay, Ay, una yan ti kastoy abiyag, bakla. Sino nga tayo ti mabali na pagutangan? Uray ag interes. At dala ko mapagbayad ko iti bangko. katanya pa ngay. Noawan pagbayad mo, di day tabiyag mo. Wano ilako mo day takidnim, tapno da pagbayad mo iti utang mo.
Anya, hoy sardengan nakman si kabakla. Awan pa'y mat nasaya at nga ibagam. Why? Aday baga ka na sayaat. Ada mo kapag utangam. Sino? Ni Andrea. Amo ka makatulong dayjay kan ka. Anya? Kasta timbagam ka ni Ma'am Junicia, friend? When? Imbagakin ko nga umutang kan ka. Ngam ag-interes Ay, sika talaga. Ay, sika pa yun tinagdesisyon? Kung kunaklang dayjay, si kakit dimat. Amok matla nga mabain dayjay kan ka. Ha? Iso ano ko nakin kwa na. Ano awan pagbayad ni ituutang na, di la ko ng tikid ni na. Amom, iti kinabayagtan nga agayam. Awan pa'y malagip ko anasaya at nga imbagam. Ha? Amo matin kanya. Diyak kaya ti seryoso. Kita ang di asawa ni Ma'am Junicia. Na stroke. Seryoso siguro. Anya? Ay, bakla ka talaga. Ano mala? No, parikot na talaga ti kwarta. Gatawan sa bali a pagutangan na. Ibagam ama pa ni Jabalay. Wano ag-text kanya. Adamot number ko kan Kwana. O sige, makakarating sa kanya. Umasidag nga ta ni Ma'am Junicia ken ni Andrea. Tapno agkid daw ititulong. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas, pauluan. Silent businesswoman. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Maligaya po dati sa opisyal na YouTube channel ng Buka Radio Drama 2025. Makinigo pang tamasahin ang mga klasikong radyo dramang Pilipino. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang bell para mabisuhan sa mga bagong update. Timasakbayan, isang makapangyarihang Ilocano radio drama na naglalahad ng tunay na kwento ng pag-asa, pagbawi at paninindigan sa gitna ng mga pagsubok. Sa bawat episode, tunghayan ng malalim na damdamin ng mga tauhan, ang kanilang mga laban sa buhay at ang muling pagbangon mula sa mga sugat ng nakaraan. Ipinagmamalaki ng Buka Radio Drama 2025 ang nangungunang Ilocano Radio Channel na dalhin sa inyo ang mga kwentong sumasalamin sa ating kultura, pananampalataya at lakas ng loob bilang isang komunidad. Huwag palampasin ang bawat full episode ng Timasakbayan. Eksklusibo dito lamang sa Buka, ang #1 Ilocano radio drama sa YouTube.